Ita moris iha mundu ida-ne'e, difisil tebetebes hodi hasoru ema ne'ebé iha responsabilidade. Ema barak sosa, maibé lakohi selu. Ema barak empresta, maibé lakohi fó fila. Ema barak mós ninia liafuan, nia monu ba ninia liafuan rasik. Iha Mateus kapítulu 5, versíkulu 33, Bíblia orienta ita hodi ita iha responsabilidade. Hodi ita-nia liafuan bele sin, sin, lae, lae. Buat ne'ebé liu fali ne'e mai husi buat ne'ebé aat. Nune'e, mai ba, mai ita iha responsabilidade ho ita-nia liafuan, ho ita-nia kompromisu, ho ita-nia hahalok tomak.